Donc, le principe derrière, c'est... Le principe derrière, c'est... Je vais arriver à la dernière console. S'il vous plaît. Oh. Tu m'as dit? Donc, le principe derrière, c'est... Je vais arriver à la console. القصور انيرسي دونك غادي نبدا بلو سيستيم ايزولي دونك ها سيستيم ايزولي اي سيستيم سودو سودو ايزولي وي دونك سي كو ان سيستيم ايزولي اي ان سيستيم سودو Isolé. Allez, allez. Donc, lorsque, s'il vous plaît, lorsque un corps solide, un corps solide est soumis, est soumis à des actions, s'il vous plaît, des actions extérieures, qui se compensent, on dit, des forces extérieures qui va avec une. Pardon. Pseudo. Ah là c'est pseudo. Et zone. Donc, s'il vous plaît, lorsqu'un corps solide est soumis à des actions extérieures qui se compensent en décalé. Pseudo-isolé, c'est-à-dire la somme des forces extérieures est égale à zéro. S'il vous plaît, Mickey, pour les combats de Jesse. Ils sont mis à des actions extérieures qui se compensent. Est-ce qu'il y a les actions extérieures qui se compensent? Il y a Mickey, comme on dit par exemple, l'équilibre d'un corps qui est soumis à deux forces. Par exemple, R, ou Adam, P. Donc, N2K, P plus R est égal à 0. Vecteur nul. Donc quand on voit bien P ou R, donc les forces P et la somme des molécules, quand on voit bien les forces P et R se compensent. Compensent quand on donne la même ligne d'action, quand on donne le sens opposé, quand on donne la même intensité. Donc on dit qu'on dit que le jisme, qu'on khadir, mjmou' al-qiwa, bihayt hada qiwa kaykunu se compense, kanqoul bi anna hada jisme pseudo isolé bil arabiya, yani shibh ma'zoul, d'accord? Donc fima ykoun indkoun la somme des forces est égale à 0, kanqoul bi anna jisme kaydir pseudo isolé. Ay hada c'est la somme des forces extérieures, d'accord? Je vends, à chaque fois les forces qui s'appliquent sur hada quoi? Roi R, P, donc on dit P plus R est égal vecteur nul. Il y a des films qui ont été mis en train de se faire. Il y a des gens qui ont été mis en train pseudo isolé. Est-ce que c'est clair? Je suis en train de se faire. C'est bien là. C'est bien là. Je suis en train de se faire. Je suis en train de se faire. Pseudo isolé. Lorsqu'un. Lorsque un corps solide ne subit aucune force, on dit qu'il isolé.
دونك عرفكم اللي كيكون عندكم واحد الجسم لا يخضع لسيوبي اوكين فورس يعني ما كيخضع حتى قوه داكور ملي كيكون عندكم جسم ما كيخضع حتى قوه كنقول بها لا هذا الجسم كيدير باش كيتسمى كنقول ليه ايزولي يعني معزول داكور ملي كيكون لا سوم دي فورس اكستيريور ايكال ا زيرو كنقول بها لا هذا الجسم بسودو ايزولي ملي ما كتطبق عليه حتى قوه كنقول بها لا هذا الجسم كيدير ايزولي معزول ولكن هذه القضيه ديال المعزول عمرني ما نلقاش شي جسم معزول لانه اما الا كانت لا تيغ يعني على الاقل تكون تبقى عليه اش جاذبيه يعني اما كتكون ديك لا فورس ديال الجاذبيه الا كان بعيد على الارض دونك كيكونوا لي زاكسيون الاخرين ديال لي بلانيت ديال الكواكب الاخرى دونك صعيب باش تلقى شي جسم يعني لا يخضع لاي قوه داكو فوالا دونك الجسم قلنا الا ما كيخضع حتى لاي قوه دونك كنقول بان هذا الجسم كيدير ايزولي اللي كيكون لا سون دي فورس ولا لي فورس سو كومبونس يعني لا سون دي فورس ايتيغال زون كيتسمى بسودو ايزولي داكو دابا اون باس لو سونتر D'inertie. D'un corps solide. D'un corps solide. Solide. Le centre d'inertie d'un corps solide. Le centre d'inertie que vous avez vu, Marquez. Marquez. نقص سونتر دينيرسي سونتر هو مركز دينيرسي يعني انيرسي يعني مركز القصور بما يفهم اون بخون اون طابل اكو ستاندير كيكون واحد لوتو بورتور هو هذا كيتسمى لوتو بورتور داكوغ كيكون معاكم دو deux éclateurs pour d'un an donc elle n'est pas une semi-A ou elle est un semi-A B d'accord quand on dit la table la constante ok quand on dit l'autoporteur l'autoporteur ou le hamid dati donc est-ce qu'on dit à fakum a dit le haoul l'akh d'un autoporteur ou le jisme a dit le haoul l'akh d'un kom d'un bourreau à l'akka d'accord a d'or il a de la table la constante bihayt donc a ibdé à d'or à l'akka bihayt had les points هاد لي بوين ا او بي فوالا غادي يخليو ليا لي بوزيسيون ديالهم باغ اكزومبل شاك ديوري باغ اكزومبل الطوب ايكتيغال دي ميلي سكوند دونك كل 10 ميلي سكوند يعني هاد ا او بي غيحددوا ليا ولا غي اونجستخاو ولا غيسجلوا ليا المواضيع ديالهم فين غيدوزو داكوغ اشنو غادي نلقى غادي نلقى بان داك لو بوين ا هذا سي ا زيرو هذا سي ا ان هذا سي ا 2 ا 3 ا 4 باش هما هادو عفاكم سو سون دي بوزيسيون ديال هاد ليكلاتور ا داكور باش نفهموا لان المواضيع ديال هاد الامر ملي غادي يتحرك على هاد لا طابل هادي باش نفهموا لا و بي عفاكم بي كي غيكون دونك هادي سي بي 0 بي 1 اش قلنا راه غنبدا ندور عفاكم هذا الجسم هذا الجسم راه غادي نبدا ندور الا بديت كندور اش غيوقع هاد بي حتى هي غادي تدور شنو المواضيع ديالها كيكون غيكون هكا داكور هادي سي بي 2 هادي سي بي 3 بي 3 بي 4 بي 5 باش نفهم هاد الجسم عفاكم راه يدير دور غادي يدير هكا يعني هاد بي عفاكم فين غتكون في واحد السون غتكون هنا اللي بعدها تكون هنا اللي بعدها تكون هنا اللي بعدها تكون انتم غادي واش مفهوم ولا لا دونك اش كتلاحظوا عفاكم فوالا راه هادشي اللي بغيت نقول لكم دونك اش كتلاحظوا كتلاحظوا بان هاد البوان ا كيبقى الغيست لو موفمون ديالو كيكون ريكتيني يونيفورم داكو علاش لانه عندي لا تراجيكتوار كي دايره ديال ا لا تراجيكتوار ديال ا ريكتيني وعندي عفاكم هاد لي ديستونس باركوري بوندون لو ميم او بيان لا ميم دوري كي دايره سون ايغو يعني كتبقى نفس المسافه المقطوعه خلال الناس راه قلت كل 10 ميلي سكوند غادي تسجل المواضيع ديال او داكو في 10 الاولى غتكون هنا من بعد في 10 الثانيه غتكون هنا وانتم غادي واش مفهوم ولا لا يعني هذه المسافات المقطوعه خلال الناس المده الزمنيه كي دايره ثابته دونك بويسك لا ديسونس باركوري بار بوندون لا ميم دوري ريست كونستون ولا تراجيكتوار ايكتيني دونك لو موفمون ديال هاد ا زيرو كي داير ايكتيني فوالا لو موفمون دو A est rectiligne. Rectiligne uniforme.
le point B, par contre, le point B, il y a la trajectoire, il y a le curve, d'accord. Donc, voilà, ماشي rectiligne. واش فهمتوا لا لا عفاكم هادي عباره بحال دائره داكور غادي نبدا ندور سكون ابل لوتوبورتور حامل ذاتي غادي نبدا ندور في هاد لاباب لا كورسانجر داكور وغتلاحظوا بان هاد البوان بي غيحط ليا هاد المواضيع ديالو غيكونوا يعني يكونوا على هاد الشكل ولو بوان ا المواضيع ديالو غنلقاو بانهم يكونوا مستقيمين منتظمه داكور دونك لاحظ بان داك البوان اللي كاين في الوسط توجور الحركه ديالو كتكون مستقيميه منتظمه هذا كيتسمى لو سونتر دينيرسي هذا اللي كيتسمى لو سونتر دينيرسي دونك لو سونتر دينيرسي ديال واحد الجسم توجو كيبقى اش لا كتبقى الحركه ديالو كيديرها مستقيميه منتظمه اش فهموا ولا لا دونك il existe un point qui a une trajectoire rectiligne اللي هو هذا سي لو سونتر دينيرسي دو سوليد نوتي جي هذا كيتسمى عفوا دونك كانوزيل اش كانوزيل جي دونك كل جسم عفاكم كيكون عنده لو سونتر دينيرسي ديالو كل جسم كيكون عنده واحد البوان سبيسيال كتسمى سونتر دينيرسي وكتكون يونيك ما كيكونوش جوج ولا ثلاثه داكور كل جسم كيكون عنده واحد لو سونتر دينيرسي ديالو كنرمزيه بالجي داكور واش فهمتم ولا لا دونك سميتو انا هنا ا دونك لو بوان ا اي ابلي كيسميو جي نورمالمون دونك كنسميو جي et appeler H le centre d'énergie effectivement marquage du corps ou là derrière la dotte porteur d'accord je vous le centre d'énergie derrière la dotte porteur donc toujours quel point enfin quel point force par exemple mais quel est le point le solide sous cette forme Donc, fin le centre d'énergie, il y a le fin qui est con. C'est con, c'est un patron, il y a les axes de symétrie. D'accord ? Voilà. Donc, là, on voit le centre d'énergie de la décorade. D'accord ? Mais qui est con, par exemple, un disque. Fin avec con, il y a fin con ? Le centre d'énergie, il y a le fin avec con ? Voilà. Je suis bon, là. Toujours, il y a fin con, d'après le point, toujours, il y a le fin con, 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 il y a le Toujours l'intersection des axes de symétrie. Taqatou' ma bayn mihwar tamathul. Tbi' ma'a chou kandir. Tbi' ma'a chou kandir. Wach mfhoum? Voilà. Donc, hada huwa le centre d'énergie. Donc, troisième, le principe d'énergie. S'il vous plaît, le principe d'inertie. La fois qu'on a dénoncé, ce qu'on trouve d'autre. Énoncé à dénoncer, il y a le principe d'inertie, ce qu'on trouve d'autre. Troisième. Énoncé de principe d'inertie. Et لونسي ديال مبدا القصور دونك اش كيقول لوسكان سوليد اي ايزولي او سودو ايزولي ميكانيكمون dans un repère à la fonction de l'eau l'énoncé des principes universels des chambres dans un repère terrestre la galilienne donc le centre donc centre d'inertie J'ai peu. Juste vous voyez, j'ai fond. Il y a une maquette qu'on au repos. Soit rester. C'est quoi au repos? Il y a une fille sur compte. Il y a une fille sur compte. Adnishra.
au retour, qui est un FG qui égale 0. Vecteur nul. Soit être animé d'un mouvement rectiligne uniforme. Achetez un rectiligne uniforme, et la vitesse est égale la constante. هذا هو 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 إيزولي يعني ما كيخضع لأي قوة وبسودو إيزولي يعني هو هذا هو هذا هو فيكتور نيول مزيان قال لك ملي كيكون عندي واحد الجسم ايزولي ولا بسودو ايزولي ميكانيكمون اون زان روبير تيغستر ولا غاليليان ان روبير غاليليان هو واحد روبير اللي كيتحقق فيه هذا المبدا القصور داكو دونك روبير غاليليان هو سي ان روبير اللي كيتحقق فيه مبدا هذا البرانسيب دينيرسي دونك سون سونتر دينيرسي جي دونك لو سونتر دينيرسي ديال هذا الجسم اللي قلنا معزول ايزولي او لا بسودو ايزولي ميكانيكمون كي كيكون داك لو سونتر دينيرسي يا اما كيكون يعني او روبو يعني كيكون فيه سكون داكوغ داك الجسم ولا الجي كيكون فيه سكون اولا كيكون فيه حركه مستقيميه منتظمه يعني لو موفمون ريكتيلين يونيفورم يعني لا فيتاس ديالو كيتيكال ازيرو غادي نعاود ملي كيكون عندي واحد الجسم ايزولي ولا بسودو ايزولي ميكانيكمون داكوغ يعني واحد الجسم معزول اولا شبه معزول ميكانيكيا مركز القصور ديالو لو سونتر ديرسي ديالو يا اما كيكون فيه سكون داكوغ يعني اما فيه سكون اولا فيه حركه مستقيميه منتظمة جوج حوايج اللي كاينين داكوغ يعني اش يعني عفاكم الى عندي لا سون دي فورس اكستيريور ايتيغال ا فيكتور نول يكفي ماذا لا فيتاس ايتيغال كونستانت يعني فين ما يكون عفاكم تبعوا معايا فين ما يكون مجموع القوى المطبقة على واحد الجسم كيساوي زيرو دونك السرعة ديال داك الجسم كيدايرة ثابتة داكوغ او لا الى عندكم السرعه ديال ملي كنقول سرعه ثابته يعني ممكن تساوي زيرو يعني فيكتور يكون كيساوي زيرو ولا يكون كيساوي كونستانت او لا الى عندكم السرعه ثابته ديال واحد الجسم دونك لا سون دي فورس ايتيغال ا زيرو فهمتوا شنو كنقول لا ملي كنقول عندي واحد الجسم لا سون دي فورس يعني مجموع القوى المطبقه على واحد الجسم كيساوي زيرو يعني ماذا شكون هي اللي ثابته السرعه ديالو كتكون ثابته او لا الا كانت السرعه ديالو ثابته يعني اش لا سون دي فورس ابليكي سور هاد لو كورس هاكي ساو ايغال ا فيكتور نول باش ما نبداش كنقول لا جو ريبيت مي كيكون عندي واحد الجسم ايزولي ميكانيكمون ولا بسودو ايزولي داكوغ يعني سواء يكون معزول ميكانيكيا ولا شي معزول ميكانيكيا عندي جوج حوايج عطاكم داك لو سونتر دينيرسي ديالو يا اما كيكون فيه سكون او لا في حركه مستقيميه منتظمه مفهومه ولا لا في سكون يعني لا فيتاس ديالو ايغال ا زيرو حركه مستقيمه منتظمه يعني السرعه تساوي كونستون داكوغ واش ضروري سون كون تبقى جوج شون شكون لا او سواء قلنا ايزولي انا ما عرفتش تقاسنا هذا لو كور ايزولي دونك بسودو ايزولي باش كتخدمو بزاف داكوغ دونك لا سون ايزولي يعني لا سون اش هي بسودو ايزولي اش هي بسودو ايزولي يعني مجموع القوى يساوي يعني ملي كيكون عندي مجموع القوى يساوي زيرو يعني السرعه ديال داك الجسم ولا مركز القصور ديالو كشحال تساوي ثابته داكوغ يعني ممكن تساوي زيرو ويكون تكون ثابته يعني سواء يكون في حركه مستقيمه منتظمه او لا في سكون داكوغ نعطيكم اكزرسيس ولا اكزومبل دابليكاسيون باش تفهموا هذه هذا عفاكم خصكم تحفظوا هذا البرانسيب دينيرسي داكوغ كيقول لك ايلونسي لو برانسيب دينيرسي دونك خصكم تفهموه وتحفظوه داكوغ سيرو لا سيري عفاكم داك الاكزرسيس 2 La question 2, exercice 2, la question 2. Exemple. La question 2. Est-ce que je compte mal les forces exercées sur le mobile, se compense-t-il? Donc, deuxième question. Les forces exercées sur le mobile, sur le mobile se compense-t-il
dans les situations, dans les situations, les situations, situations suivantes. Situations suivantes. Justifie. Vous avez le premier. Il y a la première situation. Hier. Donc, c'est comme là, un parachute, un parachute, un parachute qui descend à vitesse constante. Deux mains, Fabo. Donc, je vais vous dire comment. Les forces exercées sur le mobile et l'adagisme se compensent-ils dans les situations suivantes? La somme des forces appliquées sur le parachute se compensent là. Est-ce qu'il y a les forces se compensent? Il y a la différence de l'eau là. Il y a un pseudo-résolu. Il y a des forces se compensent. Il y a des forces se compensent. Il y a toujours les forces. Les forces se compense يعني la somme des forces هذا اش كيعني عرفتي اش كيعني هذا يعني مجموع la somme مجموع ديالو مجموع ديال القوى يساوي فيكتور نول يعني les forces se compensent يعني مجموع القوى يساوي زيرو قال لك اودي واش هذه الفورس se compense ولا لا يعني واش مجموع القوى يساوي زيرو في هذه الحاله ولا لا بدا الحاله الاولى قال لك اودي ان باراشوت سي ان باراشوت qui descend à une vitesse constante. Il y a une vitesse constante. Donc, le parachute qui a une vitesse constante. Vous savez comme les forces qui sont appliquées sur le parachute. Vous savez pour nous se compenser là. Allez. Ce qu'on a gagné, c'est qu'on gagne là. Attendez, laisse. Allez, là. لا ولكن اش قال لك هو كيس دي سون ا اون فيتاس كونستانت يعني كيهبط بواحد السرعه ثابته يعني السرعه ديال اش قلت لكم الا كانت السرعه ثابته يعني ماذا يعني لا سون دي فورس تي كان زوري يعني هاد لي فورس سو كونبونس واش مفهوم ولا لا دونك بويس بويس لا فيتاس لا فيتاس لا فيتاس دو باراشوت باراشوت reste constante à l'heure, H, les forces qui s'exercent les forces qui s'exercent sur, sur le parachute, qui est derrière Fabo. Qui derrière la défense qui s'exerce sur le parachute qui derrière où est-ce que se compense ou là se compense donc se compense se compense c'est quoi se compense c'est la somme des forces extérieures est égale vecteur nul je vous montre là donc bien la sur la parachute tu as pas été habitant donc les forces qui s'exercent et elles montent pas là le parachute qui derrière se compense et elles jouent un rôle ça vous avez d'accord selon le principe d'inertie. Le principe d'inertie, c'est qu'il y a une communication entre la vitesse constante, donc la somme des forces extérieures qui est égale à zéro. Est-ce que c'est clair? Oui. Bien. Deuxième situation. Bon. Allez-y, c'est bon, ben là, je suis. Allez-y, allez-y. Donc, les situations, donc les situations, les problèmes, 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 donc, déjà, les problèmes, la dernière partie, c'est le centre d'inertie d'un système matériel. Le centre, donc la dernière partie. Le centre de masse. Le centre de masse. D'un système.
le sucre de masse d'un système matériel. Système matériel. Le centre de masse d'un système matériel. Allez. Donc le centre de masse, ça va comme l'arabie, ouais, ou marquez l'écoute là. D'accord. Le centre de masse, on voit marquez l'écoute là. Alors comme par exemple, donc très automatique, le centre d'inertie et le centre de masse. Le centre d'inertie, alors finalement, c'est ça, tiens. D'accord. D'abord, alors je vais voir le centre de masse. La quelle est la première chose qui est le centre de masse, ou le centre d'inertie. Voilà qui par exemple, faire comme habile tout. Le centre de masse par la bille ou le marquage, écoute là. Par exemple, là, deux solides, عندهم la même masse. B. La masse de A, par exemple, la masse de A est égale à 2 kg, 2 kg, et la masse de B est égale à 2 kg. عفاك من السنتر دو ماس ولا مركز الكتله ديالهم فين غيكون هادي فيها 2 كي 400 400 هادي فيها 2 كيلو هادي 2 كيلو فين غيكون لو سنتر دو ماس ولا مركز الكتله فين غتمركز الكتله فين غيكون المركز ديال الكتله بحال الميزان الميزان بحال الشكل ديال الميزان في لو سنتر فين دونك جي غيكون فاش في لو سنتر ديال اش ديال ا بي داكور علاش لانه عندي لا ماس ديال اي تيغال لا ماس ديال بي سوبوزون دابا supposons, on va dire la différence. Il y a une lettre à marquer, c'est que l'aide, il y a le système Kamel, il y a le système, il y a les fils à marquer. À marquer, c'est le système, il y a des juges, il y a des juges. Donc, il y a le centre de masse, c'est le d'accord. D'abord, supposons, il faut que ma dernière, tu confies à l'arbre. Il y a des fils à marquer, le coût de l'aide, il y a le système Kamel. Il y a le système كما درنا في لا ماس ديال لاطوم اللي عقلتو قلنا بان لا ماس داتوم سو كونسونتر فاش في سون نويو ياك تتماركز في الكوب في النواة ديالها داكو دونك قلنا بويسك هادي ثقيلة دونك ماركز ولا لو سونتر دو ماس فين غيكون يعني داك لو سونتر دو ماس غيحاز ليه باغ اكزومبل غيكون هنا داكو واش فهم كاينة واحد العلاقة عفاكم في الماط غادي نشوفوها العام الجاي ان شاء الله في الدرس ديال الماط ديال لو باغي سونتر اش كيقول كيقول لي باغ اكزومبل عندي جوج ديال الاجسام هنا دونك كيقول لك ام ا fois GA plus MB fois GB est égal à vecteur nul. C'est-à-dire que tu as dit que le variation est égal à la fin de la fin. D'accord. Il y a une écoute là. Il y a une A, d'accord. GA, quel est le variation entre A ou A, pardon. Le variation pour aller tout centre de masse. Marquez l'écoute là. A, d'accord. Plus l'écoute là. Il y a B, alors le point B, fois G, B, G c'est le barré centre, là le centre de masse, il y a le système, au B c'est le point B, d'accord. Le point B coûte la dialogue, il y a MA, ou le point, pardon, le point A coûte la dialogue, il y a MA, ou le point B coûte la dialogue, il y a MB, d'accord. Donc on coûte la de ce qu'on appelle le format, c'est le coefficient, donc à des choses, je suis là, je vais en a quand même les masses, donc MA, GA plus MB, GB est égal à 0. D'abord, supposons, il y a bzaf dial, il point fois, il y a bon, qu'est-ce qu'on va dire M1. G A1 plus M2 G H A juge plus M3 G A3 il y a des points les normaux systèmes qui comptent bien alors vous avez des points systèmes plus H jusqu'à M L G A N et t'es gauche M, N, G, A, N est égal vecteur nul. Donc, il y a un peu. Allez, je ne sais pas. Donc, il y a un peu de les coefficients de la côté. D'accord. G, c'est le centre de masse du système. On l'a marqué à la côté. Maintenant, le système, il y a le. D'accord. Il y a le centre de masse AGM. Il y a A1. Il y a A2. Il y a par exemple A3. A4. On tourne à dire. D'accord. Je vais donc, côté, il y a chaque point. Donc, M1, G, A1. M2, GA2, M3, GA3, tout le monde a dit, d'accord, je vais faire le chef est égal à 0, d'accord. Mais là, on va se jouer à la relation, ce qu'on appelle la relation barré centrique.
العلاقه المرجعيه هي باش نخدموا ها هي دونك لا رولاسيون باري سونتري لا رولاسيون باري سونتري اش كتقول هاد لا رولاسيون باري سونتري غندخل عفاكم لو بوين غناخد واحد لو بوين في ليسباس داكوغ لو مون شحال كتساوي هادي هادي شحال كتساوي غتساوي لا الصوم ديال ان اي واش جي ا اي داكوغ ايتيغال فيكتور نول من اي ايتيغال ان تال ان هذا الصوم ياك ام واحد جي ا واحد ام جوج جي ا جوج ام تخوا جي ا تخوا نتوما غادي داكوغ دونك غندخل عفاكم لو بوين غندخل لو بوين جي ولا لو بوين او غتلقاو بان نقول جي ايتيغال لا صوم ديال ام اي او جي اي ديفيزي با ام اي ايتيغال 1 تال ام غادي نشرح هادي عفاكم هي لا غولاسيون باغي سونتريك سي كوا ام عفاكم اشنا هي ام هي الكتلة ديال كل جسم داكو سي كوا جي سي لو سونتر دو ماس ولا لو سونتر دينيرسي ديال اش ديال الجسم مثلا ام داكو والام اي دونك لا ماس ديال دوك الاجسام اللي عندكم والجي سي كوا الجي سي هذا اللي كيهمني هاد الجي اش كيتسمى جي سي لو سونتر دو ماس ديال السيستيم كامل دو ماس دو سيستيم انا شاركوا بعد العلاقه عفوا يلا تبعوا معي مسهله باغ اكزومبل عفاكم عندكم جوج اجسام اكزومبل عندكم جوج اجسام دونك لو سونتر هذا عفاكم نسميه عنده الكتله ام 1 وهذا عنده الكتله ام 2 لو سونتر دينيرسي ديال هذا لو كور 1 غنسميه جي 1 داكور لو سونتر دينيرسي ديال هذا لو كور 2 نسميه جي 2 داكور يعني دابا جوج اجسام هذا كامل هو السيستيم ديالي دابا اللي كندرس داكور واش مفهوم لا الجسم الدروس ديالي هذا كامل انا كنقلب على جي لو سونتر دو ماس ولا لو سونتر دينيرسي ديال السيستيم كامل داكو هذا سي لو سونتر دينيرسي ديال لو كور 1 هذا سي لو سونتر دينيرسي ديال لو كور 2 انا كنطلب من نقلب على لو سونتر دينيرسي ديال اش ديال السيستيم كامل دونك اش كندير او جي اش كيساوي عفاكم شحال ديال الاجسام عندنا شحال ديال لو كور اللي عندنا جوج ياك دونك ام 1 او جي 1 بلس ام 2 او جي 2 ديفيزي بار الكوتال ديالهم مجموع ديال الكوتال ديالهم طبعا هادي راه مجموع عفاكم هادي سي لا سوم هادي سي لا سوم ديالهم داكو ايتيغال ان تال ان مجموع ديال الكوتال اش هما الكوتال اللي عندي هنا ام 1 بلس ام 2 عفاكم هاد لو بوان او لو بوان او كيما بغا يكون في سباس كيما بغا يكون ما شغليش انا هاد لو بوان او كاين في سباس داكو ممكن يكون هنا ممكن يكون هنا ممكن يكون هو هذا المهم او C'est un point fait espace, d'accord. Donc, quoi, G, c'est quoi G? C'est le centre. Le centre de masse. De masse, du système. Du système. C'est quoi G1? C'est le centre d'inertie de l'âge, le corps 1. C'est quoi G2? C'est le centre de masse, de l'âge, le corps 2. D'accord. On tourne à choquer, qui est comme les masses, d'accord. On a des distances qui est comme le corps 4 de l'âge. Elle a le centre de masse ou le centre d'inertie de l'exercice canon. Regardez le tmeri, regardez l'exemple ou l'exercice. Tu l'as fait comme d'être l'exercice 3. Exercice 3. Exercice 3. Attends, comment tu m'as fait? Galé deux sphères A et B. Vous avez deux sphères. Du coup, deux sphères. La sphère A. عندها الكتلة ديالها M1 ولا سفير 2 عندها الكتلة ديالها M2 داكوغ هادي سماوها G1 وهادي سماوها G2 داكوغ اش عطاكم عفاكم قال لي دو سفير A و B هما هادو دو غايون R ايتيغال A 10 سنتيمتر دونك عندهم لو غايون عفاكم ديالهم كيساوي R ايتيغال 10 سنتيمتر
يعني لو غيون ديال هذه السفير هذه تكون تبين ماشي كندير ولا لا شعاع ديالهم لو غيون هو الشعاع قال لك اي دو ماس ريسبكتيف ام 1 ايتيغال ام 1 ايتيغال 1 كيلوغرام و ام 2 ايتيغال شحال شحال 3 قال لك سون لي ريجيدمون اي كونس constitue un solide comme l'indique. Donc, mzdin, d'accord. Rappelez la relation barre excentrique. La relation barre excentrique. اش كتقول عفاكم هاد لا ريلاسيون باغي سونتريكي هادي شحال من جسم ديالنا انا جوج دونك اش غندير عفاكم او جي ايتيغال اش ام 1 او جي 1 بلس ام 2 او جي 2 ديفيزي بار ام 1 بلس يا دونك هادي هي لا ريلاسيون باغي سونتريك واش مفهوم ولا لا سيبوزون عفاكم الجسم التالت عندكم الجسم التالت اش غديروا plus M3 au G3 divisé par M1 plus M2 plus M3. Vous comprenez là? Ah, là, d'abord, il est terminé, donc la question suivante. Donc, la question suivante, est-ce que c'est قالك ديتيرميني لو سونتر دينيرسي ديالاش جي 2 ou bien du système des sicilianicale d'accord par rapport à quoi par rapport au point G1 et là je veux bien est-ce que vous avez dit déterminer le centre d'énergie G les WADA par rapport à quoi par rapport au point G1 s'il vous plaît هاد القضيه ديال بارابور اش كتعني بارابور يعني اش يعني جي 1 هذه هي جي بارابور او بوين جي 1 داكور الا قال لك جي بارابور او بوين جي 2 اش تقلب جي 2 واش مفهوم ولا لا طون العكس جي 1 جي داكور او الا قال لك بارابور او بوين جي 2 غادي جي 2 جي الا قال لك بارابور او بوين او دونك هذا هي ديجا عندكم هاد او جي داكور ولا مفهوم ولا لا مزيان يعني انا اش نقلب عفاكم نقلب على جي 1 جي قال لك ديتيرميني لو سونتر دينيرسي جي يعني لو سونتر دينيرسي ديال السيستم كامل بالنسبه لماذا بالنسبه لو سونتر دينيرسي ديال الجسم ان واش مفهوم ولا لا انا كنعرف بان دابا عفاكم انا كنعرف بان او جي ايتيغال ام 1 او جي 1 بلس ام 2 او جي 2 ديفيزي بار ام 1 بلس ام 2 يا Puis j'ai par rapport au point G, il y a un endroit où G. Donc, on prend O est confondu avec G1. D'accord? Il y a O, on t'a vu comme G1. Donc, je vais dire, par contre, je remplace O. Les nodes O qui m'a vu, O là, c'est un point qui se passe, d'accord? Chodeur, A est une qui m'a vu, d'accord? Donc, je vais dire G1, H, G. Égal M1 H G1, voilà G1 G1 plus M2 G1 là bah je le G1 divisé par M1 plus M2 et où là alors comme G1 G1 est-ce que ça oui là G1 G1 ah est-ce que ça oui Victor donc elle dit va disparaître et qu'est-ce qu'elle reste M2 يبقى لي M2
G1, G2 divisé par quoi? M1 plus M2, c'est-à-dire G1, G. D'accord? Faut-on aller là? Je suis pour vous ce qu'il y a là. Fais-moi écouter. G1, G. C'est-à-dire, là, Victor, A. Est-ce que tu as mis A? Et nous sommes 0. Je suis pour vous. G1, G, nous sommes 0. BP. Voilà, là, 0, et moi, je suis le nom de la fin de la fin. Je me dis que je voulais là. Toujours filmé qu'on a fait comme AA, c'est un vecteur nul. D'accord, la dernière format. Et à ce moment-là, on a fait comme non. On dit non, on dit la deux, ça te servait donc G1, G. À ce moment-là, il y a un peu de vecteur. À ce moment-là, M2. Alors, M1 plus M2, G1, G2. Mais ça fait. Mais ça fait. Mais non, on ne peut pas dire. Mais ça fait. D'accord. Il y a écrit les vecteurs. Il y a écrit les vecteurs. Il y a là. ما الكتاب فوق هي هذه هي هذه هذه هي هذه غير حيت لي فيكتور داكور غنمشي نعوض دابا غنمشي نعوض جي ان جي شحال كتساوي عفاكم ام 2 شحال كتساوي ام 2 سي 3 كيلوغرام ياك ديفيزيت بار ام 1 شحال كيساوي 1 كيلوغرام بلس ام 2 3 فواج جي ان جي 2 لا ديسونس انتر جي ان و جي 2 هي هذه عفاكم لا Voilà. Hadi chhal hiya r. R. Ou hadi r. Donc باش غندير 20. يعني جوج r ياك. Oui. يعني هادي كتساوي m2 divisé par m1 زائد m2 fois جوج r. فهمتوا جوج r ولا لا؟ هاد المسافه هادي ها r يعني جوج r. بان ليك بان ليك واش بان ليك ولا لا؟ مزيان. يعني اش جوج fois r شحال؟ 10 خليو السنتيمتر باش يخرج لكم هذا السنتيمتر جي ان جي شحال غيخرج لكم عفاكم حسبوا عليه بعد جي 2 في 10 20 20 في 3 شحال 60 60 نقسم على شحال 60 نقسم على 4 شحال تعطيكم انزين جي 15 شحال 15 الوحده سنتيمتر الا خديت هذا بالسنتيمتر ياك خديت ار بالسنتيمتر دونك هذا كيبقى سنتيمتر داكور دونك هذه هي جي ان جي اسكو سي كلير فهمتوا ما شفتوا لا مزيان اليز اكزومبل ديرو اكزومبل اخر اليز دونك اكزرسيس 2 هذا سي اكزرسيس هذا اكزرسيس 3 في لاسيل عفاكم داكور سي لو دو ليكزرسيس 4 سي فوبلي سي فوبلي جوج لا ليكزرسيس 4 عفاكم Donc exercice 4 de la série. Exercice 4. Allez-y vite, vite. Donc ça t'a comme là, le système 50 est formé d'une plaque homogène dont l'épaisseur est constante. De masse M1 est égale à 1 kg. Donc ça t'a comme là, comme là. Attends pour moi la plaque. D'accord. Attends pour. واحد لاسفير سا سي جي ان سا سي جي دو وعطاكم هاد لا لونغور هادي هاد لا لونغور ال ايتيغال ال ايتيغال 60 سنتيمتر Autant comme le rayon de la sphère a dit, le rayon de la sphère, le rayon de la sphère, chaque saoui, 30 cm. D'accord. Autant comme M1, c'est la masse de la sphère a dit, M1 est égal à 1 kg, ou M2 est égal à 2 kg. D'accord. Voilà. Regardez qu'énoncer le principe d'inertie. Yallah, je vais vous dire. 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 Énoncer le principe. C'est que ça va voir. Allez, ça va même si vous t'avez. Énoncer le principe. Le principe
Bien, merci. Donc, voir. Voir le cours. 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 On va faire un appel. Assurons le principe d'inertie. C'est Allah, d'un an. Le principe d'inertie. Le principe d'inertie. Le lancé d'un principe d'inertie. Mais l'ami qui est connu. Lorsqu'un solide, lorsqu'un solide est isolé ou pseudo-isolé mécaniquement, d'accord, donc son centre d'inertie peut manquer une compte, soit au repos, yani la vitesse 0 est égale à 0, soit animé d'un mouvement rectiligne uniforme, yani sur la dérobe d'habitant, yani l'équipe du jisme. معزول ميكانيكيا ماشي معزول ميكانيكيا يعني ما كيكون فيه حركه مستقيمه منتظمه ولا في اوروبو يعني في سكون داكور هذا هو البرينسيپ دينيرس دوزيام كيسيون قال لك دوني لا ريلاسيون باري سنتريك باري سنتريك دونك يعني اش كتقول هذا الصيف او جي ايتيغال ان 1 او جي 1 بلس ان 2 او جي 2 ديفيز بار ان 1 بلس ان سي كلير الى عندكم عفاكم الثوازيام كور دونك اش غديروا بلس ان 3 او جي 3 ديفيز بار ان 1 بلس ان 2 ان 3 ثوازيام كيسيون Voilà. Regardez où se trouve le centre G par rapport par rapport à G2. Et Aliash, on peut prendre O est égal ou bien confondu à G2. Donc on prend O est confondu avec G2. D'accord, donc je remplace O par G2. Donc à chaque fois, on a G2. G2. D'accord, à chaque fois, ça oui. Égal à M1. G2. G1. Plus que M2. Plus M2. G2. G2 divisé par M1 plus. Est-ce que c'est clair? Je peux pas le dire. C'est tout là. Je vais le dire. Filmez pour moi, passons à l'audo. Et là, on va aller où se trouve Fikin, le centre d'énergie G par rapport à G2. C'est un audo. On va chez Zara, avec le point O, un audo G2. Donc G2, G, Awa, M1, Awa, on va passer à l'audo G2, Awa, G1, Awa, M2. On va s'en rendre G2, G2 divisé par M1 plus M2. Donc, à la fois qu'on va disparaître, il y a. Alors, G2, G2, chaque ça oui. Vecteur en nul. Vecteur en nul, il y a. G2, G2, chaque ça. À chaque fois, il y a. C'est là. Donc, il nous reste G2. G est égal. Donc, à la même chose. Elle va disparaître, puisqu'il reste M1 M1 G2 G1 divisé par M1 plus M2. D'accord. Donc, donc G2 G, pardon. Quand il y a les vecteurs, est-ce que ça va être M1 M1 plus G2 G1. Est-ce que c'est clair? Tu peux mettre un tu vas faire un petit. من اللي جبتها ها هي حيد هذا لا يمشي هذا التيرم غيمشي شي بقى لي ام ان جي دو جي ان ديفيزي بار ام ان بلس ام دو من بعد غنحيد لي فيكتور ياك فيما فهمتيش لا ما فهمتيش فالمو فالمو زيد كنحيد ها هي لا نورم ديال ا بي باغ اكزومبل عندكم ا بي كيساوي كا فوا ا سي دونك لا نورم ديال ا بي كيساوي كا فوا لا نورم ديال ا سي داكور يعني المنظر ديال هذاك يساوي المنظر ديال هذاك دونك غنعوضو دابا جي دو جي ام ان شحال باش نعوضها بلاتي عفاكم اتوندي دونك
Voilà, M1. Chacun sait la forme de M1 sur M1 plus M2. Est-ce que c'est un G1, G2? Voilà, G1, G2, il y a à dire. Il y a la distance à dire. هي لو غايو شحال كتساوي هاد المسافه هادي هي ال على كيفاش 60 اه 60 هادي ولكن ما من هنا اللي بغيت انا اسمها هذا 60 فهمتي داكور نو بلا ما تقول لك ودي ديتيرمينال دون فونكسيون دو ار ال دو هاد الجبال داكور دونك غنعوض عفاكم اما شحال باش نعوض ام ان ام ان ام 2 1 بلس 2 فوا ار شحال كتساوي عفاكم ار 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 30 plus L, chaque fois que L sur 2, système divisé par 2. C'est pour les HCA, donc G2, G, ok, gars, vite, vite, vite. T'as tout au lieu, on m'a tout au lieu, faut qu'on mène la série, à son délicat. C'est là, je vous dis, mais là, je vais vous dire, attends, pour que l'eau à bâcher, j'ai combien de centimètres. Je vais bien bâcher un dire, mais c'est un petit cas de chiffre. Un petit cas de chiffre, pardon. Alors, vous avez vu ma petite chiffre. Je vous mets le chiffre. هذه زيت تقول لي هذا الشيء هذه 30 زائد 30 شحال 60 60 60 مقسوم على 3 شحال 60 مقسوم على 3 هي 20 كتساوي 6 هذا الشيء علاش نتفهم طيب